A ver, ¿dónde está ahora mi asiento? ¡Ay, qué buen sitio para hacerme el skincare! ¿Qué? A ver... ¿Qué miras? Perdón. ¡Azafata! ¿Cómo que no hay wifi? Tengo que mandar unos emails ahora mismo. Aunque nadie los va a ver hasta el lunes, pero bueno, eso da igual. ¿Pero si acabamos de subir al avión? ¿Ya se ha dormido? Por favor, azafata, otro whisky por aquí. Son las 7 de la mañana, ¿cómo puede ir ya Piripi? Chicos, la cena. ¿La cena? Perdón, ¿estamos todos en el mismo espacio temporal? Os he comprado 5 tipos diferentes de quesos. ¡Ay, cómo huele! No hace falta que lo jure. ¡Anda, mira, mi asiento! Cariño, no molestes tanto. Puedes molestar, ¿vale? Pero un poquito menos. ¿Ves? ¿Ves así que bien? Sí, genial.